yuav tawm los tom ntej no yog tub ntxhais Eb Daim Zauv Naj Npawb Tsi, yog Maiv Ntuj Tshiab Vaj. Thov caw koj. Nyob zoo, zoo ntshiab rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Xyoo los tas zoo ntshiab tuaj lawm. Kuv thov foom koob hmoov pub rau ib tsoom Hmoob sawv daws kom noj qab nyob zoo, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg thiab txais tos lub xyoo tshiab. Ua ntej no kuv thov ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas tau muaj lub siab, uas tau muaj lub sij hawm los qee pub rau peb sib tw los ua txhais nkauj ntsuab rau 2022 rau 2023. Kuv yog neb tus ntxhais Tuj Tshiab Nkauj Hmoob xeem Vaj. Kuv muaj 17 xyoo. Kuv txiv lub npe hu ua Tswv Zoov Laj Teem xeem Vaj, ho kuv niam lub npe hu ua Kaj Yeeb xeem Lis. Kuv tuaj hauv Conley Spring, North Carolina tuaj. Kuv thov ua tsaug rau kuv cov sponsor uas tau txhawb nqa thiab xa kuv tuaj xeem ua txhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Ua tsaug. Maiv Ntuj Tshiab Vaj muaj hnub nyoog 17 xyoos. Ntuj Tshiab niam thiab txiv yog Tswv Zoov Vaj thiab Kaj Yeeb Vaj. Nws tuaj lub zos Canola Spring, xeev North Carolina tuaj. Maiv Ntuj Tshiab kawm ntawv nyob hauv lub tsev kawm ntawv Burke Middle College rau lub hom phiaj yog nws yuav kawm kom tau nws daim Associate of Science degree. Lub sij hawm nws tsis ua dab tsi lawm, nws nyiam ua nws cov homework, hu nkauj, seev cev thiab ua si nrog nws tsev tib neeg ua board games. Nyob rau lub neej yav pem suab, Maiv Ntuj Tshiab xav mus kawm ntawv rau lub tsev kawm ntawv University of Chapel Hill uas yog xeev North Carolina, los mus ua ib tug kws kho mob pab cov me nyuam yaus, thiab los pab kom tau nws tus kheej. Thiab los kom pab tau coob leej ntau tus, pab cov tib neeg uas xav tau txais kev pab. Cov niam qhuav txiv qhuav uas tau pab txhawb nqa Maiv Ntuj Tshiab txoj kev sib tw ua txhais nkauj ntsuab zaum no yog niam Doctor Tub Npawv Vaj, Kab Vaj, former Miss HSP 2015 2016 ntawd, thiab Ntxhi Yaj, sells more clothes, Simply Dainty AC, Golden Egg Roll. Ntuj Tshiab Vaj, age 17, father, Tswv Zoo Laj Tseem Vaj, and mother, Kab Yeeb Lis. She currently resides at Colony Springs, North Carolina. She is a student at Burke Middle College, majoring in Associates of Science. During her free time, she likes to catch up with any unfinished homework, sing or dance for fun to get her motivating. In her spare time, she also likes to spend time with her family, play board games. Her future goal is to get into Link or Chapel Hill and major in pediatrician and understand herself more. get to know more people, and help those in need.